Wetin go gɛt fɔ apin? Sɔmbɔdi ɛls go kam bak ɛn se wan de, lɛ a du wetin dis pɔsin de du. Wetin i bin du ɛn natin nɔ kɔmɔt biɛn am, dat min se i fayn. Yu ɔndastand? So na dat mek wetin whiteman de kɔl deterrent. Fɔ lɛ di pɔsin no se wetin i bin du nɔ kɔrɛkt, na dat mek yu de investigate. Bɔt yu nɔ go fɔ du am egen, dat investigation, if yu ɔlso nɔ rely on pipul we probably gɛt knowledge about wetin apin, we witnɛs di scene, ɔ we gɛt sɔm fact we go provide those facts to the police, so that at the end of the day, di polis go ebul fɔ put ɔl togɛda ɛn naw mek a determination udat gɛt kes fɔ ansa. If yu gɛt kes fɔ ansa, because the law is very clear. A most times lɛk fɔ mek reference to maybe the constitution or any other books, so that things will be very clear. Lɛ pɔsin no se at the end of the day, o, nɔto i jɔs kuk fɔ insɛf. Ɔndastand? Di lɔ se ɛvribɔdi dɛn de kɔnsida fɔ bi inosɛnt ɔnda di Constitution of Sierra Leone, we na di bigɛst, na di lɔ dat we no ɔda lɔ nɔ pas am, section 23, subsection 4. Ɔndastand? So wetin na di wok ɔf di polis, we na pat ɔf di prosecution team in future? Na da wan de, na dɛn gɛt di responsibility fɔ mek shɔ se dɛn gɛda ɔl those facts, we those facts na dɛn go gɛt fɔ yuz as evidence na kɔt. So if wi gɛt di threshold wi de luk fɔ at the end of the day fɔ se, e, dis pɔsin du A, B and C, dɛn wi go naw chaj am fɔ dis ɔfɛns, dɛn wi go sɛn am go kɔt, bikɔs na wi de allege, na wi gɛt fɔ pruv. So wi want fɔ kɔl on di pɔblik, lɛk a se, wi go muv alɔng, wi tɛl dɛn di nɔmba we dɛn go asist di polis on, ɛn ɛni ɔda infɔmeshɔn dɛn gɛt, dɛn luk fɔ sɛn da infɔmeshɔn to da nɔmba dɛn de so dat dɛn go ɛp di investigation. Oke, Media One, yu dɔn tɔk bɔt di pipul dɛn we kam yɛstade ɛn wetin una dɔn du. Anɔda eria we a wan lɛk clarify fɔ wi di civilian ɔ sitizin dɛn, bɔt yu no se Pademba Road, dɛn brok di Pademba Road ɛn most ɔl di prizina dɛn, a fɔ se, kɔmɔt na di prizin. A nɔ no if una polis dɛn naw una de wok fɔ lɛ una arɛst sɔm ɔf di wan dɛn de, ɔ if una dɔn ivin kech sɔm ɔf di wan dɛn we rɔnawe. Yes, it is true that they also breach the Pademba Road prisons, we na correctional centre, na di maximum prison na wan de, ɛn dɛn di wan sɛf na special court. And apart from that, dɛn ɔlso go na Kissy Police Station, dɛn du di sem. Dɛn go na Karl-Battrum Police Station, dɛn ɔlso du di sem. So, bɔt na tu difrɛn sɛt ɔf pipul. Di wan dɛn we de na Pademba Road as well as special court, yu go rightly term dɛn either as accused persons or prisoners. Bikɔs di wan dɛn we de de we maybe dɛn gɛt dɛn kes stil de go kɔt, dɛn de on remand, dat na accused persons. Bɔt di wan dɛn naw we dɛn dɔn fɛn dɛn gilti naw, dɛn de de, dɛn de rɔn sɛntɛns, yu go kɔl dɛn prisoners. Ɛn fɔ wi, di wan dɛn we gɛt na polis steshɔn, wi kɔl dɛn suspects. Yu ɔndastand? Dɛn stil de ɔnda investigation fɔ determine wɛda dɛn gɛt kes we go sɛn dɛn go kɔt. So, bɔt ɔl dɛn wan dɛn de bin sɔpoz fɔ de na di say we dɛn de, bikɔs na lawful custody. Dɛn nɔ jɔs go de. Dɛn go de bikɔs dɛn gɛt rizin fɔ go de. Wan, either bikɔs dɛn gɛt kes na kɔt we de rɔn, ɔ mebi kɔt dɔn fɛn dɛn gilti, ɔ mebi dɛn gɛt a kes na polis fɔ ansa. Yu ɔndastand? So dɛn pipul ya so we wi go, di wan wɔd we wi go yuz fɔ dɛn se na assailant, lɛk a se, Kɔnɛl go ɛksplen bɔku. Dɛn kam dɔŋ na dɛn ples ya, dɛn fri dɛn pipul dɛn de, dɛn dɛn go na ɔl dɛn tu polis steshɔn dɛn bak, dɛn ɔlso fri dɛn pipul dɛn de. So dɛn wan dɛn de wi de rɔn afta naw. Ɔndastand? Bɔt lɛk aw sɔmbɔdi go se, wɛl, yu dɔn du dis bad, bɔt mebi sɔntɛm na di circumstance ɔ na di tin we mek yu bin kɔmɔt. So wi go se, oke, if yu kam ripɔt yusɛf, dɛn yu go dɔn mek wi dɔn no naw se yu nɔ bin intɛnd fɔ kɔmɔt, bɔt na bikɔs ɔf di circumstance, dɛn dɔn kam opin se ɔlman fɔ go. Ɛn yu de fia se if a de de, ɔda tin go gɛt fɔ apin. But now that yu dɔn no naw se it is wrong fɔ lɛ yu escape from a lawful custody, yu kam bak ɛn ripɔt to wi, da wan de understandable. Ɛn sɔm dɛn de we dɔn ripɔt. Wi gɛt up to ova 50 we dɔn ripɔt, we dɔn tɛl wi. Wi ivin gɛt sɔmbɔdi, if yu se wan popular nem fɔ wi tɔk bɔt LAJ. Ɔndastand? Da wan de, pipul de aks, aks, aks. A want fɔ lɛ pipul no se LAJ, in dɔn kɔl ɛn tɛl wi se, a de ya. If una want mi fɔ lɛ a waka kam, a go waka kam ɔ bay vehicle, ɔ una rɛdi fɔ kam tek mi, bɔt a de ya. So dat de sho se in, i bin jɔs jɔyn dɛn bikɔs dɛn go opin di ples. Ɛn if i nɔ bin kɔmɔt, sɔmtin ɔda tin fɔ bin apin. So these are the kinds of situations. So if yu kɔmɔt naw, to ɛvribɔdi we de out there, if yu kɔmɔt naw, yu go ripɔt yusɛf na di polis steshɔn, i fayn fɔ yu. Ɔ yu ripɔt yusɛf na prizin, i fayn fɔ yu. Yu ɔndastand? Bikɔs wi nɔ go tek yu se yu dɔn kɔmit anɔda ɔfɛns. Wi go oversight am. Bɔt yu no, yu wet te pas sɔmbɔdi gi wi infɔmeshɔn, ɔ mebi wi go tru di rɛkɔd, wi fɛn ɔt se yu bin de de, wi go ol yu ɛn kam. Da ɔfɛns we yu bin de rɔn jel fɔ, da wan de, de separate. So una go gi dɛn anɔda chaj bak? Yɛs, na escape from lawful custody. Na nɔto wi, na di lɔ, na so di lɔ se. So yu dɔn escape from lawful custody. So na dis na di appeal we wi de mek to pipul dɛn fɔ lɛ dɛn go mek fɔ bi compliant. Oke, Media One, yu dɔn tɔk smɔl. A go bak to Abdul Karim Wee, bikɔs ONS na di umbrella body fɔ security. So unasɛf, at least, lɛ wi no frɔm yu naw ɛn wetin ONS dɔn du frɔm yɛstade ɔp to tide. Wi de wok togɛda as a sɛktɔ. Bɔt lɛ a tek dis opportunity fɔ ɛnkɔrej di pɔblik fɔ lɛ dɛn fil fri fɔ go abawt dɛn nɔmal biznɛs. Whilst wi nɔ de ɔndaɛstimet wetin apin, bikɔs di rialiti na dat wetin apin yɛstade ɔp to dis momɛnt na a very serious security breach. And therefore, wi tek da ivɛnt de very seriously. Ɛn wi go yuz ɔl di pawa dɛn within the law fɔ ensure se wi nip da wan de, lɛ i nɔ apin ɛva egen. I unfortunate, bɔt wan gud consolation we wi gɛt as a sɛktɔ, ɛn Sierra Leoneans dɛnsɛf fɔ tek into consideration, na dat no matter which preparations, which plans you get in place, sɔm pipul go ɔlwez want fɔ breach normal order. I kin apin na di homes, communities, ɛn ivin at the national level. Na da kayn tin de apin, bɔt lɛk a se, wan consolation na dat di sɛktɔ gɛt di ability and capacity fɔ repel. Bikɔs a tɛl yu, di motive and the intention of dɛn pipul we bin kam du dɛn tin we dɛn du so, na wan we bin very firm, well planned. Bɔt fɔ wi countermeasures, wi ebul fɔ botch all of the activities. Ɛn fɔ lɛ wi achiv da wan de, i only min se wi bin de togɛda as a sɛktɔ, ɛn di pɔblik gi wi dɛn cooperation. So a want fɔ yuz dis opportunity ɔlso fɔ apil to members of the public fɔ lɛ dɛn kɔntinyu fɔ gi wi dɛn sɔpɔt, bikɔs dis na in wi all interest, the interest of Sierra Leone, the interest of wi pikin dɛn unborn. Given the history of this country, i nɔ mek ɛni sɛns fɔ ɛnibɔdi want fɔ reverse wi into the dark days we wi dɔn go tru several, several times. So duya, members of the public, nɔ aid and abet criminality. Dɛn pipul we kam du da subversion de, ɛn ivin go to the extent fɔ brok into the maximum prisons ɛn sɛt inmates fri, dɛn nɔ min wɛl fɔ Salone, bikɔs ɔl ɔf dɛn pipul we de de so, dɛn de de fɔ a rizin. Dɛn nɔ jɔs arɛst dɛn, put dɛn na jel in vacuum. Ɛn sɔm ɔf dɛm, dɛn kɔmit heinous crimes. Sɔm ɔf dɛm na pipul we, if dɛn nɔ de behind the law, behind bars, fɔ lɛ dɛn fes punitive or corrective measures, dɛn kin bi very dangerous to society. Ɛn dat na di rizin we mek penitentiary de. So, over the period frɔm we dis tin bigin apin, series of meetings, coordination, gathering of intelligence and information fɔ ensure se wi kip di kɔntri sef. Yɛ, bikɔs a nɔ kɔt yu we yu tɔk bɔt se sɔm ɔf dɛn dɛn de na jel, dɛn kɔmit sɔm kraym dɛn. Bikɔs wetin yɛstade di tin bi, pipul dɛn de se naw, sɔm man na bin witnɛs to sɔmbɔdi we go jel. Sɔm man na in dɛn bin go tif. Dɔn pipul dɛn de aks bak se, what about the judges dɛn, di magistrates dɛn we sɛntɛns dɛn? If dɛn go go gi dɛn added security, bikɔs yu nɛva kin tɛl wetin dɛn bɔbɔ dɛn de kin ebul du. So a nɔ no if una tek dat into consideration. Di witnesses dɛn, di wan dɛn we dɛn actually du di tin dɛn to, ɛn di judges ɛn di magistrates, aw una go protɛkt dɛn? Bikɔs mind you, dɛn stil de awt. Yɛ. Dɛn stil de awt. Yɛ, so a want fɔ ɔlso infɔm members of the public se, ivin do bad pipul dɛn go du da tin we dɛn du so, sɔm ɔf di inmates dɛn de tɔn dɛnsɛf in naw. As at dis mɔnin, a good number of them dɔn kam voluntarily se, wi bin go bikɔs ɔf fia se if wi ste, we dɛn dɔn ɔda wi fɔ go, wi layf go bi in jeopardy. So dɛn kam, dɛn dɔn tɔn in dɛnsɛf. Na da wan de wi de ɛnkɔrej di wan dɛn we de on the run fɔ du. Bikɔs if dɛn nɔ du am, dɛn go de in breach of the law. Ɛn da wan de go min naw se dɛn nɔ go onli bring yu kam if polis naw tek ɔl ɔf di efforts fɔ kam arɛst yu, ɔ kɔmyuniti gi infɔmeshɔn dɛn kam arɛst yu, dɛn go bring ɔda charges against you. So if yu bin de, fɔ ɛgzampul, dɛn dɔn sɛntɛns yu fɔ 6 mɔnts, mebi dis nyu wan naw go ad ɛn yu go ivin de de fɔ 3 years or more, as the case may be. So bikɔs wi nɔ want fɔ rich da lɛvɛl de, na dat mek wi de apil to dɛn wan we de on the run fɔ lɛ dɛn kam. Yu mɛnshɔn very important tins dɛn, the security of the judges. Sɔm pipul dɛn we de in custody on account of dɛn standing as sɔti to pipul. Fɔ di latter, na dat di lɔ se. If a de stand sɔti fɔ yu, a de sav as guarantor fɔ yu. I min se a biliv beyond all reasonable doubt se yu nɔ go rɔnawe ɛn lɛf mi pan di prɔblɛm. So bifo yu go ivin stand sɔntin fɔ ɛnibɔdi, yu gɛt fɔ bi kɔkshɔ, bikɔs na in yon fridɔm yu de put at stake fɔ du da wan de. Ɛn so da kayn pɔsin, yu no, stil de in custody unlawfully, na bay lɔ. Na dat di lɔ mek provishɔn fɔ. Ivin bifo dɛn grant yu di ɔtɔriti fɔ sav as sɔti, yu go dɔn go tru a lot of tins. Yu go dɔn tɛl yu di implikeshɔns ɔf wetin yu de du. Ɛn dɛn go tɛl yu se witawt dis pɔsin, na yu go stand in in stead. So na da wan de. So currently, wi dɔn alert all of the decentralized security agencies, committees, the provincial security committees, the district committees, and the chiefdom committees, and all of the border crossing points fɔ remain fully alert and be sensitive to ɛvritin we de apin arawnd dɛn. Dɛn wan dɛn de sɛn wi infɔmeshɔn on an hourly or every other time as and when i de apin, jɔs so dat wi sikyɔ wi kɔntri, wi sikyɔ di pipul we wi gɛt a rispɔnsibiliti fɔ protɛkt. Ɛn fɔ lɛ di pɔblik ɔlso ple in yon rol, dɛn gɛt sɛvral tins fɔ du. Wan, fɔ remain peaceful, calm, ɛn nɔ sheb rɔng infɔmeshɔn, bɔt mek ɛfɔt fɔ sheb infɔmeshɔn usay yu gɛt reasonable grounds fɔ biliv se dis tin we de apin so, i gɛt di tendency fɔ undermine the peace and security of mi eria, ɛn fɔ ɔlso ensure se dɛn cooperate with law enforcement. If yu go across, particularly di siti Freetown na sɔm say dɛn, bikɔs ɔf dis ivɛnt, wi dɔn gɛt unusual checkpoints we dɔn bi mounted, ɛn dɛn de chɛk pipul dɛn. Da wan de na in the interest of we all, bikɔs nɔ fɔgɛt se di assailants we kam wreak dis kayn havoc pan wi, dɛn gɛt di temerity fɔ ivin de in yunifɔm, military uniform. Although wi no se sɔm ɔf dɛn na outsiders, I mean, sɔm ɔf dɛn na insiders, bɔt di ɔda wan dɛn, we nɔto serving military officers, we nɔto serving personnel in either of the forces, dɛn gɛt dɛnsɛf dressed in a camouflage so dat dɛn go deceive di sɛktɔ. Mebi na dat mek dɛn ivin sɔksid fɔ hoodwink, da kayn tin de, sɔm ɔf di say dɛn usay dɛn ebul fɔ muf arawnd, ivin fɔ kam na di maximum prison. Da wan na a disservice to a nation, na a disservice to di pipul, ɛn wi go du ɛvritin, lɛk a se, we de within the remits of the law fɔ ensure se wi reverse da kayn tin de. Ɛn dɛn pipul dɛn we de on the run, fɔ se dɛn go rɔn, dɛn go ayd, bɔt dɛn nɔ go kɔntinyu fɔ de in hiding. Bikɔs, lɛk a se, ivin if dɛn go na neighbouring countries, bikɔs dɛn de in breach of the law, serious laws, na Salone, wi kin yuz di necessary tools at wi disposal, using wi diplomatic connections, fɔ bring dɛn kam bak, fɔ lɛ dɛn kam fes the full force of the law. Why dis impɔtant? Na bikɔs lɛ i sav as a precedent. If ɛnibɔdi de tink ɔf da kayn tin de in di fyuchɔ, i go abort am. Otherwise, wi go gɛt fɔ kɔntinyu fɔ gɛt a society we 2, 3 days or months, yu de si dɛn kayn tin de apin, dɛn katakata de apin. Ɛn as a kɔntri we, lɛk a se, dɔn sɔfa a lot, and it's a peaceful country, a peaceful country, wi nɔ want fɔ lɛ wi bigin fɔ de into da kayn tin for the selfish interest of a few people. Wi nɔ de alaw dat fɔ apin. Oke. Thank you, Abdul. Naw a de kam ova to Colonel Issa Bangura, bikɔs yɛstade mɔnin, bikɔs mebi de na Waterseas Junction, a si di militri, lɛk we wi se jisnɔ, di pipul dɛn na bin in military fatigue, dɛn de muf arawnd, dɛn de drayv sloli, se, nɔto una di sivilian dɛn wi want, wi no wetin wi de, wi no wetin wi kam fɔ. Ɛn militri dɛn, una gɛt una MIB, Amara, di Military Intelligence Branch. So wan tin a wan no fɔs is, di Military Intelligence Branch, dɛn bin gi una alert, and why the military was so involved? Is there something wrong we una nid fɔ tɛl wi di pɔblik, lɛ wi no? Thank you very much, madam. Firstly, before I go to the question, I want for send this condolence message to all the bereaved families, especially for the officers and soldiers who will lost their life during this unfortunate incident. Wherever you dey, the senior management of the Ministry of Defense and by extension the Republic of Sierra Leone Armed Forces want to send a condolence message to all the one dem, the bereaved families of the one dem who don put their life in saving Sierra Leone. Wetin happen, my sister? on that early morning was very unfortunate. Ɛn i nɔ kɔl fɔ as a neshɔn we at this moment wi de tɔk ɔf pis, wi de tɔk ɔf stability, wi ɔlso de tɔk abawt divɛlɔpmɛnt. It's very unfortunate. Bɔt yu tɔk abawt wɛda wi gɛt intelligence bifo dis tin de apin. A want fɔ categorically state that even the best countries in the world, sɔmtɛm atak dɛn de apin de. It's not about Sierra Leone alone, yu no. So sɔmtɛm yu go dɔn pripia, bɔt wetin di atak de kam na a surprise attack. Ɛn lɛ wi tek a clue or an example of wetin apin na Sierra Leone. Dat early mɔnin, na bin multiple attacks on several locations within the capital city, especially military locations. And I'm sure dɛn wan de we du dis tin, dɛn bin gɛt a motive, dɛn bin gɛt an objective we dɛn want fɔ achiv. Firstly, dɛn atak di armouries so dat dɛn go gɛt arms and ammunition we dɛn go gɛt sɔpɔt, dɛn go yuz am against the people and state, people of this country and the state, which na an attempted or attempt subversion of the state. It is not called for, especially at a time when wi gɛt lessons learned from this country, we wi kɔmɔt frɔm civil war, wi kɔmɔt frɔm various war dɛn, whether it is medical now or physical war, yu no, i nɔ kɔl fɔ at this stage. Wetin the people of this country deserve na peace, stability and development. And that is what the government of Sierra Leone de tray fɔ mek i bring na dis kɔntri. Dat early hours, a de tɛl yu, my sister, lɛk ɛni ɔda atak we apin na ivin first world countries we dɛn sɔprayz dɛn, fɔ mek dɛn atak di headquarters of 5 Battalion, Wilberforce Barracks, ɛn dɛn sɔksid. Wi gɛt di intelligence. Ɛn bikɔs wi gɛt di intelligence, na fɔ dat wi ebul repel dɛn at a very faster rate. Otherwise, dɛn fɔ dɔn overrun those military garrison or establishment ɛn kriet mɔ prɔblɛm na di neshɔn. If nɔ bin gɛt dat intelligence, di security sector nɔ fɔ ebul rispɔnd as quickly as possible. Sɔntɛm mi, yu nɔ fɔ sidɔm at dis awa naw de tɔk to di neshɔn. Bɔt bikɔs wi gɛt dat intelligence, na fɔ dat wi ebul rispɔnd quickly. But however, ivin at dat stej, we yu gɛt di intelligence, bɔt yu gɛt insider, pipul dɛn we de asist dɛn wan dɛn we kam, yu de rɔn into prɔblɛm. I jɔs lɛk we yu gɛt yu os. If sɔmbɔdi nɔ dede fɔ kam opin fɔ sɔmbɔdi we de kam du bad, di pɔsin go gɛt access. But in an instance, in a moment where yu gɛt pipul dɛn na os, na dɛn de go kɔl di pipul dɛn se, "Una kam ɛnta." We yu dɔn slip, yu opin domɔt, ɔ we yu dɔn go insay di os, yu kam, yu du wetin yu fil fɔ du. Exactly, na dat de apin, mi sista. A de kɔl on the soldiers, especially officers, men and women of the Republic of Sierra Leone Armed Forces, especially wi we de sav. Ɛn unasɛf we dɔn sav ɛn lɛf wi, una dɔn sav the colours of this nation, una gɛt a duty to Sierra Leone. Wi gɛt a duty, wi gɛt a responsibility fɔ mek wi protɛkt the people of this nation. Mi brɔda bin dɔn tɔk am jɔs naw se wi gɛt a responsibility fɔ protɛkt. It is very important. Ɛn aw i de kam? I de kam wit diligence, duty, respect for duty, loyalty to the state and people of this nation. Yu no, if pipul dɛn kɔmɔt fa, dɛn kam fɔ kam atak wi, lɛ wi nɔ sɔpɔt dɛn igen fɔ mek dɛn sɔksid. Lɛ wi de as a family, wi unite and fight as a cause. Bɔt if wi gɛt dat division, i go kriet mɔ prɔblɛm dan sɔlv. Fɔ wi achiv, i go bi very difficult. So no matter which preparation yu put in place, which plan yu put in place, if yu gɛt insider we de asist da pɔsin we de kam fɔ kam fɛt yu, dɛn go sɔksid. Mi go se dɛn go sɔksid a little, dɛn pipul dɛn sɔksid a little bikɔs dɛn aim initially na fɔ gɛt to di armouries, dɛn gɛt di weapons ɛn du wetin dɛn du so. Perhaps we dɛn kam na prizin, dɛn fri pipul dɛn fɔ mek dɛn sɔpɔt dɛn mɔ, fɔ mek dɛn kɔntinyu wit dɛn cause. If rili di soldiers dɛn nɔ bin responsive fɔ lɛ wi gɛt da ples we wi kɔl di logistic depot na Murray Town. If wi nɔ repel dɛn de, if dɛn bin capture dat de, na ɔda tin wi dɔn de tɔk ɔf naw. But the soldiers, we lost soldiers, we lost precious souls in that battle, in that firefight, in that armed struggle. We lost soldiers in there. So dat dɔn tɛl yu se it is serious. Lɛ wi kɔmɔt de. The people of this nation. Just hold on, a nɔ kɔt yu bikɔs yu tɔk sɔntin just naw. Bikɔs yɛstade, wetin pipul dɛn bin no was na Wilberforce Barracks dɛn go fɔ go, di armoury dɛn go fɔ go opin. Naw wi de tɛl pipul dɛn bɔt Murray Town. So wetin dɛn du, yu wan tɛl mi se dɛn go atak di tu say dɛn? Not only tu say. No, I mean di tu arms depot dɛn. So is it Wilberforce ɛn Murray Town? Bikɔs na Wilberforce mɔ pipul dɛn bin de tɔk bɔt. Naw yu de tɛl mi naw bɔt Murray Town. So lɛk a kin se, lɛ wi tray fɔ gi pipul dɛn infɔmeshɔn bikɔs pipul dɛn kɔnfyus. Lɛ wi tray fɔ klarifay pipul dɛn ɛn put dɛn at dɛn to rɛst ɛn no se na dis ɛn dis apin, na dis ɛn dis wi dɔn du. Thank you very much, madam. As I say, and I repeat myself, se nɔto wan lokeshɔn dɛn atak, not only Wilberforce. Di atak goes beyond Wilberforce Barracks. I fɔda go na usay? Cockney Barracks. Dɛn ɔlso atak na Murray Town. We dɛn kɔmɔt na Murray Town, dɛn kam ɛnd am ɔp usay? Na di Sierra Leone Correctional Centre, we na di maximum prizin. So nɔto wan say dɛn atak o. Di atak, a bin kɔl am se na multiple attacks. I jɔs lɛk we yu de na os, pipul de kam fɔ kam fɛt yu, wɛda dɛn kɔmɔt na di bakyad, wɛda dɛn kɔmɔt na di frontage, wɛda dɛn kɔmɔt na di lɛft say, wɛda dɛn kɔmɔt na di rayt say, ɛn wɛda dɛn kɔmɔt na di frɔnt. Yu no, i go bi difikɔlt fɔ yu. So that is exactly wetin bin apin. Dɛn atak Wilberforce, na di armoury, dɛn go na Cockney, we na di headquarters Joint Force Command. Pata pata, dɛn muv fɔda to di major logistics base na Murray Town, we na di Joint Logistics Unit, ɛn dɔn dɛn kam naw na di prizin. So na so dat de apin. So fɔ lɛ wi, at that moment we dɛn du da atak, we na simultaneous atak, wi ebul repel quickly dɛn assailant dɛn ya. A tink se na an effort to the security sector we vɛri gud. Bikɔs in ɔl ɔf dɛn lokeshɔn dɛn ya, except with, of course, even the correctional service, we lost one correctional service officer. Bɔt dɛn kil soja na Wilberforce, dɛn kil soja na Cockerill, dɛn ɔlso kil soja, wi lɔs soja na Murray Town, we na di logistics base. So ɔl di precious soja we dɔn lɔs, very, very unfortunate to this nation. Naw, a bin de tray fɔ tɔk to the people of this nation, noble citizens of this country. Lɛ wi ɔndastand wetin na di current situation. Dɛn pipul dɛn ya, wi dɔn chase dɛn awt, wi dɔn repel dɛn, bɔt dɛn de in pɔkɛt. Lɛk a de tɔk to yu, lɛk we mi brɔda bin tɔk, we na Media One, se dɛn de na di hilltops, dɛn de na sɔm certain isolated areas. Una si ɛni suspicious movement, una call on the security sector, una alert dɛn. Mi brɔda frɔm ONS, dɛn gɛt di nɔmba dɛn, ɔlso polis, una go alert fɔ di security agencies dɛn fɔ mek dɛn ebul react. As a de tɔk to yu, mɛsej jɔs de kam se sɔm pipul dɛn de na certain areas we wi go ɔlso fala fɔwɔd. That is good. Na dat wi de ɛkspɛkt. Bikɔs if yu alaw dɛn pipul dɛn fɔ de de, dɛn reorg ɔ dɛn kam, dɛn ɔganayz dɛnsɛf, dɛn kam bak fɔ kam atak, it's going to be a problem for this nation. We want this nation fɔ bi peaceful. We want this nation fɔ lɛ wi gɛt divɛlɔpmɛnt na dis kɔntri. And that is what the government of Sierra Leone de yearning for. Ɛn wi de sɔpɔt, as members of the security forces, a kin ɔlwez tɛl di soja dɛn se, wi de fɔ difɛnd di constitution, bɔt di politicians dɛn, dɛn de define the constitution. Ɛn sɔmtɛm dɛn gɛt aks, a se, nɔ, it's very simple. Wi de difɛnd di policies, ɛn dɛn de pripia di policy fɔ lɛ di kɔntri go fɔwɔd. So dɛn de define the state. So a de call on peaceful citizens of this nation. Lɛ wi kɔntinyu fɔ bi patriotic to this nation. Na only Sierra Leone wi gɛt. Wi nɔ gɛt ɔda Sierra Leone. So ɛnitin we yu du against the peace and stability of this nation, i gɛt a lɔng we. Us investor we wan kam, lɛk wetin apin so? Udat go wan kam put in mɔni na dis kɔntri? Fɔ mek pipul dɛn gɛt jɔb, fɔ mek di ikɔnɔmi gro, fɔ mek wisɛf we de wok, wi de gɛt salari. I go drayv di pipul dɛn away. So as a nation, lɛ wi kam togɛda. As a nation, lɛ wi gɛt lessons learned. Lɛ wi nɔ go bak usay wi dɔn kɔmɔt. Yɛs. Yu no, na we a tɔk se da ali mɔnin pipul dɛn wek, i dɔn rimaynd dɛn back of the days we rebel war bin de, dez we katakata bin de na dis kɔntri. Wi dɔn fɔgɛt bɔt dɛn tin de fa ɔf. Pikin dɛn naw dɛn de go skul, dɛn dɔn de grap na mɔnin de yɛri firing. Wetin de apin to Sierra Leone? Why are we bringing back our country? Way mek wi nɔ de go fɔwɔd? Way mek wi de go biɛn? Wi de du tin dɛn we dis kɔntri nɔ gud. A de tɔk to peaceful citizens of this nation. Duya, dɛn wan dɛn we fɔ kam du dɛn kayn tin ya, dɛn gɛt dɛn motive. Bɔt tide, wi dɔn ebul fɔ kɔndɔn, wi dɔn ebul fɔ push dɛn away. Ɛnisay we dɛn de na una kɔmyuniti, A de rikwɛst dat una mek di infɔmeshɔn available to di security sector dɛn, so dat wi go tek appropriate action. It's about action, reaction and counter reaction. If we are not reactive to some of the things there, i go create more problems than solving. So, my sister, fɔ mek yu gi mi di opportunity sɛf fɔ lɛ wi kam to de tɔk to di pipul of this nation, a fil se na a very great job yu dɔn du fɔ mi, so dat di pipul dɛn go ɔndastand. Ɛn duya, una go about una normal biznɛs, bikɔs according to the revised timings of the curfew, if dɛn nɔ bin put curfew, i fɔ dɔn difficult fɔ wi fɔ lɛ wi go ɛn pik dɛn man dɛn usay dɛn de. Just imagine sɔmbɔdi de fɛt yu na nɛt, yu nɔ de si usay i de fɛt sɛf. So bikɔs di curfew de assist wi. So unasɛf we una de go fɔ dɛn few tɛm naw, wɛda inconvenience dɛn de chɛk yu vehicle, duya una comply to the security agencies dɛn. So duya, yu we nɔ pul yu makit, nɔ fred fɔ pul yu makit. As long as yu adhere to the timings we dɛn dɔn revise, I think from 9 to 6 a.m., I want to believe so. Dɛn mi brɔda go kam we na di polis go wit di correct timings. Lɛ wi kam awt. Dis na wi kɔntri, dis na wi neshɔn. Wi nɔ gɛt ɔda Sierra Leone. Lɛ wi du wi normal biznɛs. Lɛ wi kɔntinyu fɔ du am. Di security situation with the security apparatus, dɛn de on top of situation. As a de tɔk to una, wi de pursue dɛn vigorously na di hillside dɛn, ɛn also dɛn say dɛn usay dɛn dɔn go na di peninsula, na di jungle area. Wi gɛt troops dɛn naw we de chase dɛn arawnd. Dɛn dɛn also gɛt motive fɔ muf beyond that point to go Accra area and also go to Mashaka area. Ɔl dɛn say dɛn wi gɛt troops dɛn. So dis kwɛstyɔn naw de go fɔ both Colonel Bangura ɛn Media One. Ɔ di pipul dɛn we lɛk una se dɛn de in military fatigue, and although some of them change, so aw pipul dɛn fɔ no naw se dis patikyula pɔsin, bikɔs sɔntɛm if yu kam na mi tɔŋ, a nɔ no se yu na di wan dɛn we kam, a go jɔs assume se na una na di wan dɛn we na di loyal troops, a fɔ se. Dat na wan. Dɔn tu, una de tɛl pipul dɛn se we una si strenja dɛn na kɔmyuniti, una tɛl wi. Sɔm pipul dɛn go fred bikɔs ɔf dɛn security. Se sɔntɛm if a tɔk se a si dis pɔsin na ya, dɛn go go se na mi gi di infɔmeshɔn fɔ dɛn kin arɛst di pɔsin. So us assurance una go gi se if a kɔl una naw se a si dis soja man wit mi o, una nɔ go go, ɔ mebi di infɔmeshɔn nɔ go pas se, o, na Tee na in kɔl wi ɛn mek wi no se na in mek wi go arɛst una. So aw una go assure pɔblik dɛn bak? So i go to una tri, Media One, Will ɛn Colonel Bangura. So lɛ a bigin. In the first place, dɛn pipul we de kɔl ɛn ripɔt dɛn kayn suspicion dɛn de, dɛn nɔ de identify dɛnsɛf atɔl. Wi nɔ interested in yu nem, wi nɔ interested in yu adrɛs. Ɛnitin we gɛt fɔ du wit yu location sɛf. Di onli tin wi interested in, gi infɔmeshɔn dat so so eria, se fɔ ɛgzampul, na so so eria na Tower Hill, na dis dis de apin de. Wi rikɔd am ɛn wi go tek appropriate action. Di onli tin nɔmɔ, wi want fɔ gɛt very thorough information so dat wi ɔfisa dɛn we de go fɔ tek action, dɛn nɔ go bi constrained at all. Yeah, bikɔs yu no se yu gɛt, Englishman kin se prank call. A go jɔs kɔl una jɔs fɔ una se a si dis pɔsin na ya o, which of course di pɔsin nɔ de de. Yu de tɔk bɔt infɔmeshɔn bikɔs yɛstade, if you watch, the social media was so active with information, misinformation. Yu gɛt sɔm pipul dɛn, ivin we dɛn si militri sɔntin, a se wan na, was it Grafton or Jewel, dɛn put am na social media, i go viral bifo. So a nɔ bin no if Media One, una nɔ bin gi pipul dɛn nɔmba se in case una si tin dɛn lɛk dat, una kɔl wi bifo i go viral. Se, o, luk di militri motoka fɔdɔm na ya. Luk di ɔda wan na Becklin Drive, dɛn lɛf di yunifɔm. So wetin a tink to se nɛks tɛm, lɛ infɔmeshɔn pas fɔ nɔmba fɔ lɛ pipul dɛn kɔl instead of social media, bikɔs mind you, da tɛm de dɛn de pas di tin, dɛn kin min to se di pipul dɛn de arawnd, dɛn might si di wan dɛn we de rikɔd ɛn du dis, ɛn dɛn kin am dɛn, bikɔs yu nɛva kin tɛl. Yeah, yu rayt. Na dat mek ivin we wi de aks pipul dɛn fɔ mek dɛn kɔl, se wi de apil to dɛn se, be mindful of your security. Yu nɔ go de kɔl ɔ rikɔd sɔntin on video fɔ ripɔt on sɔntin sensitive, dɛn yu actually go sho yusɛf, yu go identify yusɛf. Dis na di prɔblɛm we wi gɛt, di chalenj we wi gɛt to social media. Fɔ sɔm pipul, no matter which channels yu gi dɛn, dɛn stil want fɔ bi di pipul we ripɔt am. Dɛn dɛn no se na Mr. Will na in ripɔt am. So no matter wetin yu du, bɔt wi gɛt nɔmba dɛn we sɔpoz to dɔn bi household, ɛn wi want fɔ rili apil to members of the public, na nɔto fɔ dɛn kayn incident ya nɔmɔ, bɔt ivin in normal times, If sɔntin de apin na yu eria we gɛt di tendency fɔ undermine di peace and security na da eria de, yu kin kɔl ɛn ripɔt. Wi gɛt di toll free line, na dɛn tu toll free line dɛn. We dɛn se toll free, it means we yu de kɔl, yu nɔ de pe natin. Wan ɔf am na di National Situation Room, ɛn na 119 on Africell, on Qcell ɛn Orange. Ripit di nɔmba bak so pipul dɛn go rayt am dɔŋ. So na 119. We yu dayal 119, ɔfisas dɛn de na da situation room we go ansa yu nɔmba ɛn attend to your concerns. Yu mɛnshɔn prank or hoax calls. Ova di period, na dat wi dɔn de rikɔd. Big pipul dɛn de tek dɛn fon sɛn dɛn gi to pikin dɛn, ɛn di pikin dɛn de yuz dɛn fon dɛn de wrongly fɔ kɔl ɛn distract wi ɔfisas dɛn we de du very important duties, wɛda na polis headquarter ɔ ONS or as the case may be. Dɛn wi gɛt di polis yon, na 900, 900 on Africell. Na onli on Africell yu de kɔl am, yu nɔ de pe. If yu want fɔ kɔl am on Orange ɔ Qcell, yu de pe da smɔl kayn mɔni nɔmɔ we yu de pe, we de mek yu nɔmal kɔl, nɔto ɛnitin ɛkstra yu go gɛt fɔ du. So na da wan de. Bɔt as a sector, lɛ di pɔblik no se, lɛ dɛn no se, a no se dɛn no, but be reminded se dɛn create wi ɔ establish wi fɔ lɛ wi protɛkt di pipul ɔf Sierra Leone ɛn di kɔntri. Ɛn na dat wi de du naw, na dat wi de kɔntinyu fɔ du, na dat wi bin dɔn de du. Mi brɔda mɛnshɔn se there is a constitution. Wi na pipul we de protɛkt di constitution. So wi functions ɔl na fɔ ensure se pipul dɛn function within the provisions of the law. Di politics or whatever, dat na di politician dɛn. So whatever wi de du na fɔ ensure se wi create di enabling environment usay law and order go prevail, fɔ lɛ security, lɛ peace, lɛ development thrive. Dɛn kayn tin dɛn we pipul dɛn du so recently, na wan we de undermine ɔl ɔf da wan de. Ɛn if wi sidɔm idly by ɛn alaw dat de fɔ apin, dɛn wi de fel in wi responsibilities. Bɔt wi want fɔ assure di pɔblik se wi remain fully in charge, ɛn wi de kɔntinyu fɔ remain in charge fɔ as lɔng as wi kɔntinyu fɔ exist as institution. Di curfew mi brɔda mɛnshɔn, i stil remain in force. Ɛn i de frɔm 9 p.m., we na 9 o'clock na nɛt, to 6 a.m., 6 o'clock na mɔnin, until otherwise, bɔt na dat na di current situation. Wi want fɔ appeal to members of the public fɔ lɛ dɛn kɔntinyu fɔ adhere to the provisions of the curfew. I de in wi interest, i de in the interest of the country. Ɛn se, duya nɔ ayd pɔsin. Bɔt lɛ a mek dis pɔynt, dat wi tek siriɔs di issue of social media posters or users, especially some of wi Sierra Leonean brothers we de abroad, we dɔn mek conscious effort over the period fɔ sow division among the security sector, particularly the Republic of Sierra Leone. Dɛn sɛn very lay lay information, preach a lot of tin dɛn we nɔ de exist within di structures dɛn de, much to the extent, sadly, a tink se sɔm ɔf di personnel dɛn, dɛn de fɔl fɔ. Na dat de lid into dɛn kayn tin ya. Ɛn we yu du tin dɛn lɛk da wan de we so dangerous for the survivability of the state, i gɛt implications. I gɛt consequences, dangerous consequences. I kin lid to arrest and incarceration. Sɔntɛm i kin even lead to the loss of lives and property, jɔs lɛk aw i apin on that day. A jɔyn mi brɔda fɔ sympathize ɔ express mi profound and heartfelt condolences unto the gallant officers we lost their lives. Dɛn du so in the interest of Sierra Leone. Dɛn du so in the interest of other people. Bikɔs imajin if dɛn nɔ bin put up the resistance ɛn dɛn pipul dɛn de kam into an army depot, tek all of the guns ɛn skata dɛn among, in addition to freeing pipul we de in prisons. Dɛn go gi dɛn da wan dɛn de, ɛn dɛn go kɔz mayhem. Ɔlrɛdi wi chalenj with issues relating to robberies. Na onli pipul we gɛt arms, na dɛn go successfully want fɔ kɛri awt dangerous robberies at night or any other time. So if yu go brok into armoury ɛn kam du da kayn tin de, yu very well no se na very dangerous tin. God forbid, even if yu rili bin genuine in your cause and succeed in doing so, wetin yu du so, yu dɔn tek criminals, pipul we di lɔ dɔn fɛn wanting fɔ de in incarceration. Yu lɛt dɛn into society. Yu na siriɔs pɔsin, yu rili min fɔ ɛp yu kɔntri, yu rili min fɔ ɛp yu pipul dɛn, yu go opin a whole jail and let them into society. That is dangerous. That's a disservice. Dɛn pipul ya we du so, dɛn sɛlfish, dɛn de du am fɔ dɛn yon personal gains. Dɛn nɔ min wɛl fɔ di pipul ɔf Sierra Leone. Dɛn nɔ min wɛl fɔ Sierra Leone as a country. So na dat na di rizin. A shɔ se wi we de along the path of development, along the path of peace and security, wi de in di majɔriti. Dɛn se fɔ lɛ bad pipul dɛn sɔksid in sosayti, di gud wan dɛn gɛt fɔ kip kwayɛt. Ɛn di bad pipul dɛn kin nɔmali, in most cases, istri dɔn pruv fɔ se dɛn de in di mayniɔriti. So lɛ wi nɔ sidɔm da wan de apin. If dɛn pipul dɛn de hatch dɛn kayn plan dɛn de, lɛ dɛn desist frɔm am. Wi de kɔntinyu fɔ apil to members of the security sector institutions dat lɛ wi rimen lɔyal to Sierra Leone. We all swear to oaths of allegiance, oaths of secrecy, fɔ protɛkt di pipul ɔf Sierra Leone. Na dat dɛn ɛstablish wi fɔ. So if wi dɔn wisɛf to dɛn kayn, kɔmit wisɛf intu dɛn kayn tin dɛn de, dɛn wi de du kɔntrari to da wan de, wi de du rɔng rɔng tin dɛn ɔnto wisɛf. I nɔ fayn, i nɔ kɔrɛkt, i nɔ fayn fɔ wi pipul dɛn, i nɔ fayn fɔ wi jɛnareshɔn ɔnbɔn. Istri go bɔt jɔj dɛn pipul dɛn we de du so rɔngli. Dɛn go ɛva rimen fɔ rimɛmba dɛn as pipul dɛn we bin dɔn du dɛn kayn tin ya agens di pipul ɔf Sierra Leone. Ɛn a tink se ɛni rizɔnebul pɔsin nɔ go want fɔ bi rimɛmbad fɔ dɛn kayn tin dɛn de. Oke. Thank you, Abdul. Media One, wi no se una stil de ɔn di invɛstigeshɔn, bɔt a want lɛ wi no fɔ naw ɔmɔs pipul dɛn una gɛt we una de invɛstiget rayt naw, di wan dɛn we una dɔn arɛst, bikɔs soshal midia, lɛk a se, de post sɛvral tin dɛn. So yu, as di polis dɛn tɔkman, yu tɛl wi naw ɔmɔs pipul dɛn una gɛt wit una rayt naw we de ɛp una in una invɛstigeshɔn. Yɛ, wi gɛt ɔp to fo we de na wi kɔstɔdi, ɛn wi stil de pɔshu di ɔda wan dɛn. Lɛk a se, di skop brɔdin, ɛn bikɔs we yu stat di invɛstigeshɔn, yu de brɔdin di skop. Aw yu de go, yu gɛt nyu infɔmeshɔn, ɛn so yu de brɔdin di skop. Bɔt wi gɛt fo na wi kɔstɔdi we go ɛp wi pan di invɛstigeshɔn we wi de. Four of the assailants dɛn we kam. Di assailant dɛn, yɛs. Oke. Whilst wi de luk in and out, yu no, wi gɛt fɔ bi vɛri taktikal ya. De luk in, de luk awt. Yu rimɛmba we mi brɔda bin de tɔk, i tɔk bɔt insider, outsider. So wi ɔlso gɛt fɔ luk in ɛn luk awt as wɛl, so dat wi go du di rayt tin. Bikɔs we yu tek di pɔsin to kɔt, na yu gɛt fɔ go, na yu gɛt fɔ push di ɛvidɛns fɔ go kɔnvikt am. So wi de luk in ɛn awt. Bɔt a ɔlso want fɔ ad to the aspect of confidentiality. Yu no, di lɔ alaw yu fɔ ɛp ɛnibɔdi we de ɛnfɔs di lɔ, pipul we de prizav di lɔ, fɔ ɛp dɛn wayl dɛn de du dɛn invɛstigeshɔn, ɔ mebi dɛn de tek pat pan menteni lɔ ɛn ɔda. So da say we yu de gi infɔmeshɔn to di polis na lɛk ɛp yu de ɛp fɔ lɛ di invɛstigeshɔn be conducted in a fair, just and judicious way. Ɛn so wi ɔlwez gɛt dis pɔlisi. Dis pɔlisi we wi gɛt na dat kɔnfidɛnshɔliti pɔlisi. If yu provayd infɔmeshɔn to wi, wi go kip yu out of the picture. Wi go bi vɛri kɔnfidɛnshal fɔ gɛt dat infɔmeshɔn frɔm yu. Bɔt fɔ dat, wi nɔ go ɛkspoz yu to denja, bikɔs if yu gi di infɔmeshɔn, dɛn wi nɔ ebul fɔ protɛkt yu, dɛn wi de ɛkspoz yu to denja. So dat mek wi de bi vɛri kiaful fɔ andul di infɔmeshɔn de. Ɛn ivin if, se fɔ ɛgzampul, at sɔm pɔynt wi disayd se wi de gi pipul dɛn mɔni fɔ we de gi wi infɔmeshɔn, bikɔs i de apin, wi de du am. Ɔndastand? Di pipul dɛn we wi ivin de gi dɛn mɔni, wi nɔ de mek am pɔblik. Wi nɔ de mek am pɔblik, bikɔs if wi mek am pɔblik, i gɛt di tɛndɛnsi fɔ lɛ i go bi fɔ blo ɔf di pɔsin kɔva. Ɛn we yu blo ɔf in kɔva, dɛn dis denjarɔs aspɛkt go gɛt fɔ kam insay de. Dɛn ivin se, fɔ ɛgzampul, di mata naw gɛt fɔ go na kɔt. Yu no se yu gɛt fɔ nid da witnɛs fɔ go tɛstifay. Wi gɛt a witnɛs protɛkshɔn skim we wi de ɔpret widin di Criminal Investigation Department, we di Director of Crime Management na wan ambit da wan de, ɔ na wan am ɔf in pɔtfolio we i de andul. Dat witnɛs protɛkshɔn. Wi dɔn gɛt sityueshɔn we wi dɔn protɛkt sɔm witnɛs dɛn we go tɛstifay wit rigads to vɛri siriɔs mata dɛn we kɔnsan vɛri siriɔs pipul na sosayti, pipul dɛn we ayli ples. Yu go ivin sɔprayz fɔ no se ivin da witnɛs to a pɔynt, wi ivin kam go Amɛrika. Wi go mek wi pul am na dis kɔntri, mek i go liv na Amɛrika. Nɔto ɛvritin wi tɔk ɔl di tɛm. Yu ɔndastand? Jɔs fɔ protɛkt am. Yu no, at that time, fɔ mek shɔ se di pɔsin nɔ go fɔ am am. Bɔt i kam awt, i se wetin i fɔ se, polis provayd sikyɔriti fɔ am. And then at the end of the day, na dat wi gɛt fɔ kɔntinyu fɔ du fɔ whosoever de provayd infɔmeshɔn fɔ wi we gɛt fɔ ɛp wi pan dis investigations. Yeah? A nɔ no bikɔs a de tɔn am bak to una tri bikɔs una tri de na di sikyɔriti sɛktɔ. Di kɔfyu, lɛk una se, de rɔn naw frɔm 9 to 6 o'clock na mɔnin. Bɔt if una muv arawnd tɔŋ tide, una muv arawnd, una go si se shɔp dɛn lɔk, skul dɛn nɔ opin. So wi, lɛk as una tray fɔ lɛ pipul dɛn no wetin se, I mean, una kɛp una shɔp, una go abawt una nɔmal biznɛs, the things are okay, bikɔs pipul dɛn de luk, nɔ, aw fɔ se, dɛn de luk shek se naw wi nɔ opin shɔp, sɔntin sɔntin kam apin, dɛn kam lut wi, na wi go gɛt fɔ losses. It's like a wait and see. So aw una, I mean, assurance fɔ pipul dɛn se una opin una shɔp, skul dɛn kin opin, bikɔs tide if una muv arawnd, nearly ɔl di skul dɛn klos. Yɛ, na dat mek wi de ya, bikɔs wi de ya naw fɔ assure di pipul ɛn reassure dɛn se, yu no, sɔntɛm mebi dɛn gɛt di infɔmeshɔn let with regards to the change of time. Initially, di blanket det we bin de na jɔs kɔfyu, so which means for the 24 hours. Bɔt we di change of time kam, sɔm man gɛt am vɛri let, dɛn sɔm man stil nɔ bin tu biliv wɛda na so ɔ nɔto so. So se, wɛl, wetin de apin, lɛ a wet fɔ tide. Tumara naw tins go bi nɔmal. So wi want fɔ assure di pipul se di tɛm fɔ di kɔfyu na 9 p.m., 9 o'clock na nɛt to 6 o'clock na mɔnin. Ɛn da tɛm de, wan pan yu, wɛl, tin we Gɔd gi yu, we na freedom of movement, na in wi de deprive yu ɔf. Bɔt di sem lɔ we na wi ɔl luk ɔp to, na in ɔlso gi pawa to di prɛsidɛnt fɔ se i go deprive yu ɔf dat wan frɔm yu muvmɛnt. So ɛni muv we yu gɛt fɔ muv naw frɔm yu os we yu de ɔ wherever yu de to di ɔda ples, I mean, yu gɛt fɔ gɛt dat kayn ɔf authorization, yu no. So, bɔt wi nɔ rich to dat kayn pɔynt de. So lɛ ɛvribɔdi ste om so dat if na om yu de, if na yu ɔfis yu de, na de yu wan slip, slip de. Bɔt da tɛm, da period, that is about 9 hours. Stay away from the streets so dat wi go gɛt mɔ tɛm fɔ du wetin wi de du. Bikɔs we wi si sɔmbɔdi we nɔ fɔ de na strit at that time, honestly, di fɔs tin wi de sɔspɛkt am se na wan ɔf di pɔsin dɛn. Yu ɔndastand? Ɛn bikɔs na dat a wan aks, bikɔs if una mek kɔfyu 9 o'clock, sɔntɛm mi de na eria, a si polis ɔ soja de muv arawnd, bikɔs sɔntɛm dɛn de na in kin, lɛk a se, kin kɔz panik. Bikɔs lɛk una dɔn se kɔfyu naw, sɔntɛm wi si sɔntɛm tri sɛt ɔf soja man dɛn pas. Bɔt so di pipul dɛn go fred se wetin de go ɔn, una se kɔfyu, wetin rili de go ɔn? So wetin a wan no, di kɔfyu, if pipul dɛn de na eria, bikɔs lɛk a se una de tray fɔ kech pipul, if dɛn si polis ɔ soja arawnd, moving around, dɛn kɔl una ɔ lɛ dɛn jɔs tek am se na usual patrol dɛn de du? Yɛ, na a mixed bag. Yu no, I like the question, ɛn a de si di angle frɔm which i de kam. Wi ɔlrɛdi bin dɔn se sɔm pan di wan dɛn we kam kɔz dis trɔbul na pipul dɛn we go tek yunifɔm, ɔ mebi dɛn bin dɔn de yuz yunifɔm, or as the case may be, ɔ dɛn stil de yuz yunifɔm, as the case may be. So yu nɔ go ebul fɔ decipher wɛda na di actual pɔsin ɔ na di rɔng pɔsin. Na dat mek wi gi dɛn nɔmba de, yu ɔndastand? Stil provayd di nɔmba de fɔ di, stil provayd di infɔmeshɔn dat wi de si. Bɔt during dɛn tɛm, na wi gɛt fɔ waka rili. Bɔt dɛn might ivin sɛf fɔ disiv pipul dɛnsɛf se, wɛl, lɛ wi kɔmɔt, wisɛf wɛr yunifɔm, na wi de patrol. Bɔt yu no, polis patrol ɛn soja patrol, we na di actual pɔsin, we yu si am, yu go si i de muv gingerly ɛn i de muv sɔm serious minded. Ɛksɛpt dat, da ɔda pɔsin de, i de muv, de si di fia pan am bikɔs i de fia sɔntin. Nɔ, mi de ɔndastand. Na yu we de na di security sector go no se if di polis waka se nɔto real polis. Wi nɔ go no. Di mɔmɛnt yu wɛr yunifɔm, be it police or military, wi dɔn tek am se na soja man ɔ polisman. Yɛs, Colonel. Very important question, mi sista. A tink se wetin fɔ take away from this is that Sierra Leone, we live in communities, especially Freetown, wi de bay communities. And over the period, wi no wisɛf, udat ɛn udat. If strenja kam na tide, yu go no se, e, dis pɔsin nɔ bin de ya. Lɛk wetin mi brɔda se, yɛs, yu go kam, pɔsin go wɛr yunifɔm. Di kwɛstyɔn wi aks, dis pɔsin bin de ya? Yu wach in muvmɛnt. Yu si se, yɛs, dis pɔsin de tray fɔ ayd, ayd. Bikɔs wetin de apin naw, dɛn de go na wan kɔna, dɛn pul yunifɔm, dɛn chenj to sivilian. Way da man fɔ du dat de? Una go kɔl pɔsin se, a de si sɔmbɔdi naw, i kam wit yunifɔm, bɔt naw i dɔn go chenj am to civil clothes. So meaning, bikɔs wi liv in communities, wi no wisɛf, And even within the towns and villages, wi no wisɛf. We yu de si pipul dɛn we na strenja dɛn, as yu si dɛn, ɔlmos se, "O yɛs, dis pɔsin nɔ bi bilɔng ya." But at abnormal time like this, if na nɔmal tɛm, yɛs, wi de lɛf, wi de go. Bɔt we di sityueshɔn nɔ nɔmal, yu de si dɛn kayn muvmɛnt dɛn de. Pɔsin wɛr kamo, bikɔs sɔntɛm i bi miks kamo, lɛk we mi brɔda de tɔk. Na wi nɔmɔ we wi ditɛkt se yɛs, dis pɔsin na soja. Di we i de waka sɛf, ɔ aks yu wan ɔ tu kwɛstyɔn, yu go no se dis na soja. Bɔt plis, una nɔ muv away frɔm dat. Ɛni strenj muvmɛnt we, lɛk a de se, una si arawnd, plis, una kɔl di sikyuriti sɛktɔ, una alat dɛn. So, very, very important. So, Kɔnɛl Bangura, yu de tray fɔ tɛl pipul dɛn naw se sojaman dɛn nɔ sɔpoz fɔ muv arawnd during curfew, ɔ dɛn kin muv arawnd in batches? Dɛn de muv in batches fɔ implimɛnt di curfew. Polis ɛn soja. That is why dɛn joint operations de we wi de du. Bɔt yu de no se yɛs, dis pɔsin, di we i de kam, perhaps na fɔ kam protɛkt yu. Dis pɔsin we de kam, i de tray fɔ ayd, yu no, bikɔs i dɔn du sɔntin, ɔ pipul dɛn de luk fɔ am. Yusɛf sɛf as a pɔsin we intɛlijɛnt, yu go ebul du da analisis de. I dɔn apin bɔku say. So pipul dɛn de si dɛn, dɛn wɛr yunifɔm. Dɛn se, "Wi si sɔm strenj muvmɛnt dɛn. Wi dɔn si," bikɔs wi nɔ blant si soja dɛn na, bɔt wi dɔn si polis ɛn soja dɛn de muv, muv. Sɔm man de pul klos. So lɛ wi bi vigilant ɛn luk at dɛn sayn dɛn de we de apin. But during this abnormal time, wi mɔs gɛt soja we de go arawnd, patrols, especially naw. Di wan dɛn we de go on patrols na on vehicle, mounted, dɛn de go. Bɔt satin eria dɛn, dɛn nid fɔ go on foot patrols bikɔs dɛn sɔpoz fɔ, yɛs, mebi dɛn gɛt intɛlijɛns, dɛn gɛt infɔmeshɔn se yɛs, pipul dɛn de ya. So dɛn pipul dɛn go kam ɛn chɛk da eria fɔ si se yɛs, dɛn pipul dɛn ya na soja dɛn, dɛn pipul dɛn ya nɔto soja dɛn, na pipul dɛn we kam. Ivin to wi sɛf, lɛk aw a bin tɔk, yu no, sɔm pipul dɛn, bikɔs wetin dɔn apin na dɛn dɔn isolate dɛn. We dɛn de sɔm say, yu de rili si am pan am se, a, dis pɔsin, if na soja, we yu si i kam bi soja, di we se i de disiv dɛn. So a want fɔ lɛ wi tek dat de very, very important and serious. And quite apart from that, di curfew nɔ gɛt fɔ de fɔɛva. Wi de du am so dat pipul go regain wi stability, wi peace and security we wi gɛt na dis neshɔn. So it is my assurance and reassurance to the people that una kɔmɔt na do, especially at the time we dɛn dɔn put se dis tɛm to dis tɛm. Una kam, una pul and mak it. Di pikin dɛn we dɛn bigin go bak na skul. Otherwise, nɔ fɔ kam na, fɔ kam sidɔm, mi ɛn mi brɔda dɛn fɔ kam tɔk to una. Bikɔs wi no se di sityueshɔn at the moment i nɔmal, bɔt di onli tin, wi stil gɛt wan ɔ tu pipul dɛn na pɔkɛt dɛn we una fɔ ebul asist wi fɔ lɛ wi weed out frɔm di kɔmyuniti, ɛn ivin di wan dɛn we kɔmɔt frɔm di prizins, dɛn de arawnd. So una go ebul si dɛn suspicious movement dɛn de, una go tɛl wi. Bɔt plis, una sɔpɔt. That's the support we are calling for from the nation, from the citizens of this country. Una sɔpɔt di security sector, bikɔs if una nɔ gi wi dat infɔmeshɔn, una nɔ gi wi dat intɛlijɛns, fɔ lɛ wi weed out dɛn pipul dɛn exactly or entirely, i go bi difikɔlt, i go tek tɛm, ɛn i go de de fɔ kɔz mɔ mayhem. Ivin to di towns and villages dɛn, we una de si pipul dɛn de kam duya, a de tɔk to una, di town chief, di section chief dɛn, di wan dɛn we de na di authorities, di local authorities dɛn, duya, una gɛt di sikyuriti dɛn mek dɛn no. If una si ɛni strange movement, lɛ wi no. Bikɔs otherwise, dɛn pipul dɛn kɔntinyu fɔ de within dat kɔmyuniti, lɛk wetin mi brɔda bin dɔn se, i go bi prɔblɛm fɔ wi. Dat security and peace we wi de luk fɔ, nɔ wi go gɛt am. So dat na mi appeal. And quite apart from that, yu si, fɔ lɛ wi neshɔn wi ebul muv fɔwɔd, dat tin we dɛn tɔk, peace, security and stability fɔ ebul de. Because without security, there will be no development, and without development, no security. So meaning, as a nation, pipul dɛn we loyal to dis neshɔn, pipul dɛn we na peaceful citizens, we na noble citizens of this country, this is the time we una go sho una loyalty to the state. Dis na tɛm we una go ebul asist di security forces so dat wi go weed out dɛn pipul dɛn we wan kam kriet prɔblɛm na wi kɔmyuniti ɛn ɔlso na wi neshɔn. As security sector, as mi brɔda we dɛn de ya, wi de kɔntinyu fɔ assure una ɛn reassure una se una go bak wit una nɔmal biznɛs, una go bak to una nɔmal activities. Di onli tin we una se, we tɛm rich to curfew, yu no se i de fa, yu fɔ dɔn gauge dat tɛm. Una we de sɛl na di pɛtrol steshɔn dɛn, una kam bikɔs na essential service una de du. Una we de go na skul, dɛn ticha dɛn, una go bak. Ɛnitin, di onli tin una go de lisin to redio, una go de lisin to tɛlivishɔn ɔ wach tɛlivishɔn ɛn de si aw di sikyuriti sityueshɔn de go. Ɛn a want fɔ assure una egen se, whatever that happens, wi de kam bak fɔ kam gi una update on wetin de apin currently na di kɔntri. Yɛ, bikɔs una nid fɔ de gi update. Exactly. Ɛn sɔmbɔdi sɛn wan kwɛstyɔn jɔs naw we de se sɔm ɔfisa dɛn de na sɔm checkpoint dɛn we dɛn se na fɔrin pipul dɛn. Dɛn se dɛn nɔ no usay dɛn kɔmɔt. A nɔ no, na sɔmbɔdi sɛn dis mɛsej. Oke, mek dɛn gi wi kwɛstyɔn tu. Mek dɛn gi wi di kɔrɛkt location. Location usay di, yɛ, di pipul dɛn de. Pipul dɛn de go chɛk. Bɔt yu si, wan tin abawt we dɛn tɔk abawt fɔrin pipul, it is not about pipul we dɛn de kam. Dis kɔntri, wi bin dɔn gɛt pipul dɛn frɔm Guinea we dɛn kam ɛp fɔ fɛt wa. Dɛn na fɔrinas. Wi dɔn gɛt pipul dɛn we na UNOMSIL, UN dɛn. Bɔku bɔku contingent dɛn. Mi, wetin a de se is about, if wi gɛt ɛni pipul we fɔ kam asist in a situation like this, it's about the coordination, it's about the collaboration, the cooperation, and also the intelligence around it, so that we at the security sector, wi go no se yɛs, dɛn pipul ya dɛn kam. I nɔ go kam nɔmɔ subversively, ɔ i de kam bikɔs yu na fɔrina se fɔ kam asist. So it boils around mek dɛn infɔm wi. We dɛn infɔm wi, wi brɔda dɛn de ya. Dɛn wan we de na checkpoint dɛn, di wan we de go arawnd, wi de tɛl dɛn, e, which checkpoint dis? Udat na dis fɔrina? Way mek una gɛt dis pɔsin? Yɛs. Dɛn, bɔt fɔ se fɔrina nɔ de kam, nɔ. Dis ia we apin sɛf, Guinea dɛn wan kam fɔ kam asist. Bɔt bikɔs wi ebul put di situation ɔnda kɔntrol, wi dɔn tɛl dɛn se, nɔ, una wet. Una nɔ, yɛs, ɔldo di sɔpɔt wi go want leta, una go kam, bɔt nɔto naw, bikɔs dis wan wi ebul dil wit am. So ɛnitin we de dil wit insurgents, de dil wit assailants, de dil wit miscreants, di neshɔn se i de sɔpɔt yu fɔ mek i dil wit da situation. If una ebul gɛt da coordination, we prɔblɛm nɔ go fɔ de. If una, dat na sɔpɔt. Yu si, way mek dɛn de put shuga pan ɔni? Nɔto fɔ mek i swit mɔ, na fɔ mek i bɔku. So the more the merrier. So as members of the security forces, ɛni infɔmeshɔn we una gi wi, wi go akt ɔn am, ɛn i go bi very swift. Wi go akt ɔn am. Na fɔ dat wi gɛt di polis. Di polis dɛn gɛt di branch dɛn. Wi se wi tɔk so nɔmɔ, na MIB. In those days, wi de gɛt dɛn MIB, bɔt nɔto MIB naw. Naw wi de kɔl dɛn Forces Intelligence Security Unit bikɔs dɛn de wɛr yunifɔm naw. In those days, dɛn nɔ de wɛr, na plain clothes. Wi de kɔl dɛn MIB, Military Intelligence Branch. Oke. So, Media One, na yu wi gɛt kam ova to bikɔs yu tɔk bɔt sɔm nɔmba dɛn we pipul dɛn fɔ kɔl. A wan lɛ yu gi wi pipul dɛn di nɔmba, lɛ dɛn no wetin na di nɔmba dɛn. Wɛl, wi gɛt tu. Di wan na di ONS Situation Room, we na 119. Na fri. If yu kɔl, yu yuz am fɔ kɔl Africell, ɔ yu yuz Orange fɔ kɔl am, ɔ yu yuz, aw yu kɔl dis ɔda nɔmba? Qcell fɔ kɔl am. Na fri. Da 119 de. Na toll free line. Wi gɛt di ɔda wan we dayrɛktli na di polis de yuz am, we na 900, 900. Yu ɔndastand? 900. We da wan de na onli Africell yu de yuz fɔ kɔl am, we go bi fri. If yu wan kɔl polis naw wit Orange nɔmba ɔ Qcell nɔmba, wɛl, if yu sabi ɛni polisman, yu go kɔl am, bɔt yu go gɛt fɔ pe fɔ am. Bɔt 900, da wan de na fri. Na fri if yu yuz Africell fɔ kɔl. Fri nɔmba ɔn Africell. Yɛs. Oke. Wɛl, a bin gɛt wit mi. A nɔ no if una gɛt ɛnitin. Wi go de wrap ɔp di program naw. Colonel Bangura, fɔ assure se lɛ pipul dɛn nɔ fred sojaman dɛn, lɛ wi tek sojaman dɛn se, wɛl, dɛn ɔl pat ɔf wi, lɛ wi liv peaceably. Yes, thank you very much, mi sista. Di fɔs tin we a gɛt fɔ se na fɔ ɛksprɛs mi sincere thanks and appreciation to una, di midia pipul dɛn. Una alaw wi fɔ kam tɔk to the people of this nation, which is perfect. Bikɔs if wi nɔ gɛt dis opportunity fɔ tɔk to pipul dɛn we go ɔndastand di situation, wetin dɔn apin, sɔm pipul stil nɔ gɛt klia tin dɛn we de apin. Nɔmba 2 is about, yu no, a si di collaboration, the coordination and cooperation with security forces. Bikɔs wi gɛt wetin wi kɔl military aid to civil power naw. So minin wi de ebul riakt to ɛni incident we de apin na di kɔntri swiftly. Thirdly, dis neshɔn, wi fɔ kam as wan. Wi fɔ ebul wok as a family. Usay yuniti de, wi go gro. Usay wi lɛk wisɛf, prɔblɛm nɔ gɛt fɔ de. Bikɔs da tin ya we de apin ɔl, mi a de tɔk am se pipul dɛn nɔ lɛk dis neshɔn, dɛn nɔ lɛk dis kɔntri. Bɔt wi we lɛk wisɛf, if wi de togɛda, ɛnitin bad tin we want fɔ kam, definitely wi go reveal am. And lastly, duya, di pɔblik, a de tɔn to una. Una kɔntinyu fɔ fid infɔmeshɔn to wi. Ɛnitɛm una si suspicious movement, i de bi a normal movement of troops, polis ɛn soja dɛn de patrol fɔ dis curfew. Dɛn de du sɔm cordon and search activities. Dat de nɔto in, bɔt una si suspicious movement, plis una tɔn bak to di security agencies ɛn kɔl di nɔmba we dɛn dɔn gi una. So wans mɔ, a tɛl una plɛnti tɛnki and thank you very much, noble citizens of Great Nation. Yɛs, Karimue. Yɛs, a want fɔ drɔ di public's attention to the red flags, di tin dɛn we dɛn fɔ pe atɛnshɔn to. Currently, social media awash with a lot of lay lay insay. Sɔm ɔf am ivin de na fɔ trik di pipul dɛn fɔ biliv in satin tin dɛn we di pipul we min fɔ du bad to di kɔntri want fɔ lɛ di pipul dɛn biliv. So, fɔ ɛgzampul, a satin ɔdio de mek di rawnds, se dɛn dɔn tek ova di gɔvmɛnt ɛn de kɔl ɔn pipul dɛn fɔ kam jɔyn dɛn ɛn bla, bla, bla. So lɛ wi pe atɛnshɔn to da wan de, bikɔs wi de ashɔ di pɔblik se di kɔntri, di stet stil de fully in charge ɛn go gɛt fɔ kɔntinyu fɔ de in chaj. So nɔ fɔl fɔ da lay lay. Ɛn ɔlso, fɔ se lɛ wi nɔ fɔl fɔ incitements we de kam frɔm pipul dɛn, either in kɔntri ɔ we de abrɔd. Di incitement dɛn de onli min fɔ divayd wi, i onli min fɔ sow seeds of discord, wɛda na among wi as a sector ɔ wi members of the population. And on the issue of the curfew and the shops dɛn we closed around, like you mentioned, lɛk mi brɔda se, sɔntɛm kin na fɔ lack of information, early information fɔ lɛ pipul dɛn no. Bɔt egen, i kin ɔlso bi se, wayzman se, once bitten, twice shy. Sɔntɛm pipul dɛn gɛt sɔm kayn bad experience in the past. Bɔt wi de kɔntinyu fɔ ashɔ dɛn dat lɛ dɛn go abawt dɛn biznɛs. Wi go gɛt fɔ kɔntinyu fɔ protɛkt dɛn. Wetin wi dɔn de du ova di piriɔd na tɛstamɛnt fɔ se wi gɛt di kapasiti ɛn wi gɛt di willingness to provayd sikyuriti for all law-abiding citizens. On confidentiality, lastly, whilst di polis go dɔn du di profɛshɔnal tin fɔ kɔva pipul dɛn aydɛntiti, sɔntɛm kin na di vɛri pipul dɛn we want fɔ gɛt dɛn aydɛntiti kɔvad, dɛn dɛn de kam pɔblik. Ida sɔntɛm dɛn dɔn gi di infɔmeshɔn, fayn, polis akt ɔn am, dɛn dɛn go na di ataya besis ɛn se da tin we polis akt ɔn sɛf, na mi bin ripɔt am. Sɔntɛm kin da tin we yu de tɔk am fɔs, yu nɔ de gɛt ɛni baklash. Sɔm ɔda tin go apin we denjarɔs, sɔntɛm da pɔsin bin dɔn yɛri se na yu bin ripɔt da tin de to polis. I de put eye ɔn yu. Se dis pɔsin ya, na in bin tɔk da tin de trade we polis tek akshɔn ɔn. Sɔntɛm na in dɔn tɔk dis ɔda wan bak. So yusɛf gɛt a rispɔnsibiliti fɔ yu yon sikyuriti. If yu de ripɔt, yu rili jɛnyuinli want fɔ ɛp di kɔntri ɔ ɛp di sikyuriti sɛktɔ fɔ adrɛs satin chalenj we go impakt yu kɔmyuniti, kip am klos to yu chɛst. Nɔ want fɔ tek, yu no, prez, nɔ want fɔ tek krɛdit fɔ da kayn tin de. Na dat mek wi kɔl am Kongo ripɔt. Yu kongosa, dɛn yu kip kwayɛt. Nɔbɔdi nɔ go kam pul wɔd na yu mɔt se na yu dɔn tɔk am. Yu de du am fɔ di pipul, yu de du am fɔ yusɛf, yu de du am fɔ ɛp di kɔntri. A want fɔ tɛl plɛnti tɛnki to di sitizin dɛn fɔ dɛn kɔɔpareshɔn ɛn fɔ kɔntinyu fɔ apil to dɛn, jɔs lɛk aw wi ɔl dɔn du, fɔ lɛ dɛn ɛp wi wit infɔmeshɔn. Thank you very much. Yɛs, Midia One. Yɛs, a want jɔyn mi tu brɔda dɛn fɔ se wi de ɛkstɛnd wi heartfelt condolences to di soja brɔda dɛn, inkludin wi brɔda na we de na di kɔrɛkshɔnal savis, we ɔlso lɔs dɛn layf yɛstade bikɔs sɔm bad pipul fil se dɛn nɔ fɔ alaw pipul dɛn fɔ rɛst ɛn dɛn fɔ kam ɛn kam du tin dɛn we nɔ kɔrɛkt na di stet, ɛn we lid to dɛn layf whilst dɛn de difɛnd di stet ɛn de tray fɔ difɛnd di pipul. Lɛ Gɔd gi dɛn gud rod usay dɛn de, ɛn lɛ Gɔd mek dɛn famili bi kɔnsoled. Bɔt a want fɔ ɛnd ɔp bay seyin, yu we dɛn kam pul na prizin, yu we dɛn go pul na polis steshɔn, a tɔk to yu dayrɛktli. A no se yu de si mi ɔ sɔntɛm yu fambul de si mi. Duya, go ripɔt yusɛf bak na prizin ɔ na ɛni polis steshɔn. Dɛn go bring yu kam bak na prizin, ɔ mebi if na polis steshɔn yu bin de, dɛn go kɛr yu go bak na di polis steshɔn we yu bin de. Bɔt if yu wet te wi go afta yu, wi go ol yu, we wi dɔn du ɔl wetin fɔ du fɔ ol yu fɔ lɛ yu kam. Ivin if yu se a wan kam, da wan de wi nɔ go tek am, wi nɔ go biliv wetin yu tɔk egen o. Yu ɔndastand? Da kes we yu bin gɛt fɔs, da kes de in go de. Bɔt dis nyu kes we yu ɛskep frɔm lawful custody, da wan de go kam ad. So sɔntɛm yu na 6 mɔnt dɔn lɛf fɔ yu fɔ lɛf Pademba Road. Dɛn yu kam gɛt ɔda kes we sɔntɛm go ad anɔda 2 ia. So if yu no se na 6 mɔnt dɔn lɛf fɔ yu, yu no, ɛni ɔmɔnt tɛm we dɔn lɛf fɔ yu, ɔ mebi yu ivin stil de atɛnd kɔt, sɔntɛm di kes dɛn nɔ gɛt fɔ fɛn yu gilti sɛf. Yu ɔndastand? Dɛn go se kes nɔ de agens yu. Bɔt yu dɔn go gɛt anɔda kes we ɔlman no se yu rɔnawe kɔmɔt na prizin. Yu ɔndastand? Ɔ yu kɔmɔt na polis steshɔn. Da wan de nɔ go tu fayn. So wi de tɔk to yu. Bay gi yusɛf ɔp, bɔku man dɔn gi dɛnsɛf ɔp o. I dɔn pas 50 we dɔn du am. Ivin di pɔpyula sɔmbɔdi we pipul dɛn sabi, ɔlman bin de se, de aks, we LAJ, LAJ, LAJ dɔn sho wi usay i de. Na we na fɔ go tek am, we i rɛdi, as the case may be. So, udat na yu? If LAJ dɔn se, mi, a de ya o, a rɛdi fɔ lɛ una kam tek mi. Ɔ una ala kam bay motoka or any other means, a go go, a go ripɔt. So da wan de, i de in constant touch with the administration. So yusɛf sɛf, tray du di rayt tin fɔ mek yu ripɔt to di polis. Bɔt if yu alaw kam afta yu, yu gɛt yu yon kes we bin de pa, dɛn wi dɔn gɛt dis ɔda kes bay yu. So a want fɔ se plɛnti tɛnki to SLBC we dɛn gi wi di ɔpɔtyuniti fɔ lɛ wi kam tɔk to una. Yu no, we sɔmbɔdi nɔ de gɛt infɔmeshɔn bɔt wetin de apin, yu de gɛt bɔku bɔku we fɔ tink. Bɔt naw dat una dɔn si wi, soja dɔn tɔk. Wi gɛt man we se, a se, yɛ, a se soja dɔn tɔk am. Di pipul dɛn biliv soja. Se, a si da sojaman, i sidɔm de tɔk am. A si ONS dɛn tɔk am. Dɛn a si Media One, insɛf sɛf tɔk am. A, dɛn de biliv. So na in mek wi kam, fɔ lɛ wi kam allay the fears of people, ɛn fɔ lɛ wi kam gi dɛn di kɔrɛkt infɔmeshɔn so dat da wan de we dɛn de sheb da lay lay nyuz, dɛn go stɔp fɔ sheb am. Thank you very much. Una tɛnki, jɛntulmɛn dɛn. Wɛl, wit mi, we a bin gɛt na di studio, na bin Abdul Karim Wurie, we na di Deputy Director, Strategic Communications na ONS. A bin ɔlso gɛt Colonel Issa Bangura, we na di Director of Defence Public Relations and Information, MOD. Ɛn ɔlso, a bin ɔlso gɛt di Assistant Commissioner of Police, Braimah Kamara, we na di Head of Media and Public Relations, Salon Police, we wi kin kɔl Media One. Ɔlso, a nid fɔ se thanks to mi kɔligs dɛn, Samuel Stanley, Joseph Kargbo, Daniel Morsay ɛn Senesi McAvoy, we ɛp mi fɔ lɛ wi bring di sikyɔriti ɔpdet to una. Ɛn wi go tray fɔ de bring di sikyɔriti ɔpdet to una, lɛ una go de no wetin de apin. So wi go tray fɔ lɛ pipul dɛn nɔ fred se sɔntin de apin, gɔvmɛnt nɔ de gɛt bak, ɔ di polis ɛn di sikyɔriti sɛktɔ dɛn nɔ de gɛt bak to una. Present this program. I say bye-bye.